Aye nggak darah tinggi. Aye darah biru. Bangsawan. Iya, ketahuan. Darahnya aja luntur sampai ke baju. Enak aja, bangsawan nih, terhormat, berpendidikan. Nggak deso seperti sampean. Kok nya diem, takut? Salah. Nyak mertua apa baru dah? Papa, denger gak sih? Iya, kenapa nih? Saya lagi gelisah nih. Gelisah kenapa? Tadi Ayah dikasih jeruk sama Justin. Jeruknya manis deh kayak muka Nining. Lah, kalau lo dikasih jeruk, kenapa gelisah? Iya, apa jangan-jangan entu jeruk, jeruk purut. Awas tuh, Ning, entu ada setan nih. Mana sekarang jeruknya? Nih, kasih Paro. Bayarin cepet. Ngutang ya? Bagi dong. Enak aja, bayarin dong gope. Dia malah bisnis. Lo tanya dulu adek lo, kenapa dia gelisah-gelisah aja? Makan mulu lo. Tahu. Serakah. Po, jangan bilang siapa-siapa ya. Iya, tenang aja. Nih, kasih jeruk yang bulat nih. Uhuy. Gratis. Wah, sama kayak muka gue lagi bulat. Gratis ya nih. Iya. Tapi Empo jangan bilang siapa-siapa ya, Iya, Po. tenang. Swear ya, Po. Tak kewer-kewer. Iya, Po. Enaknya. Tadi air ketelan biji jeruk. Apa? Biji jeruk. Ini nih, hati-hati tuh nih. Biji jeruk. Kalau nelan biji jeruk, tadi kepala lu numbuh pohon jeruk. Ah, abang nakut-nakutin deh. Siapa sih ini ah? Ganggu orang tidur aja. Oh, iya nih Aye. Siapa nih? Heh, Nyek mertua. Heh, udah lama ya kita kagak ketemu. Iya. Kapan mau ke rumah baru Aye? Sampai ketemu besok kayaknya mertua Aye. Iya. Aduh, gawat, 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 gawat. Ngapain sih tuh? Si nenek lampir kesini segala. Aduh, waduh, waduh, waduh. Kenapa lo, Mil? Mondar mandir kayak angkot keder. Nggak tahu pan, mertua Aye. Kenapa? Dia besok pengen kemari, Nyak. Aduh, ngapain tuh si petasan boncos datang kemari? Katanya sih dia pengen ngecek kegembulan Aye, Nyak. Waduh, berarti kalau dia di rumah kita, dia bakalan banyak komentar, banyak ngatur, banyak makan, banyak shopping. Kelakuannya bakalan lebih nyebelin daripada kita berdua. Yap. Berarti Aye emang bener-bener harus cari ide. Nyak punya ide kagak? Oh, gimana kalau lu masukin aja tuh ular, beruang, kadal, komodo, buaya, semua binatang berbisa lu masukin ke kamarnya tiap hari. Pasti dia kagak bakalan betah tuh, Mil. Ih, begitu. Itu namanya kreatif. Yang bener nih, Po. Bang. Kalau nanti di kepala nenek numbuh pohon jeruk. Abang doain deh, moga-moga jeruk-jeruk yang ada di kepala lo manis-manis semua. Udah nih, kagak usah sedih. Nih, entar nih ya, kalau pohon jeruknya udah tumbuh di kepala nih ya, nah kita jualin ke pasar, laku. Ini kagak mau numbuh pohon jeruk di kepala nenek. Lah, terus lu mau pohon apa? Lo aja jual jeruk, kayak numbuh pohon jeruk. Tunggu nih, coba kemarin itu lu nelennya biji nangka. Kan enak, kita jarang loh makan biji nangka. No way. No way jeruk. No way durian. No way nangka. Nenek kagak mau bawa apa-apa. Di kepala nenek. Ngangkat. Cepetan dong, kasihan tuh Justin. Justin. Udah nye ngaso dulu ya. Berani ngaso. Ayo aduin ke oma. Udahnya males. Lagi-lagi Oma. Lagi-lagi Oma. Ah, ayo aja yang temennya Rhoma Irama. Lagu. Ah. Jadi marah, nggak seneng. Masih mending ayah jadiin tuh kuda tunggang. Kalau ayah jadiin kuda lumping, bagaimana? Mau makan beli? Biarin, makan beli. Biar makan beli daripada ngurusin lo berdua. Tuyul lo pada ya. Assalamualaikum. Pantesan Remi mimpi semalam ketemu mana lagi. Lambe dateng. Iya. Bukannya ngasih salam malah nyela. Salim. Selamat datang, Nyai Tina. Kapan pulang? Enggak nyampe. Silakan duduk, Nyai. Berantakan. Oh, jadi begini ya. Nyak lo itu didik lo kayak gini. Iya. Gak ada sopan santunnya sama orang tua. Mana nyak lo? Enggak tahu. Di kamar lagi adu ngorok ame oma. Hah? Siang hari bolong gini dia ngorok. Kayak kebo banget tuh orang. Mila! Mila! Ayo, Mila! Dicelan tuh ah, Mila! Siang si oma lah, si oma bapak ah, Mila! Aduh, bangun gimana sih? Tahu deh, ah, masa ngebilangin kalau mami sama oma lagi di kamar tidur? Aduh, Terus saya mesti bilang apa dong? Mas, saya mesti bilang Nyonya ame oma lagi nari balet. Selamat datang ini. Mau pesan apa nih? Makasih nih udah dicuekin. Apa, Neng? Dengar-dengar nih, lo katanya nelan biji jeruk ya? Iya, kenapa? Kagak, Ayo cuma mau lihat tuh pohon jeruk udah nemu. Apa lu semua? Kalau udah nemu buahnya, lu semua pada mau? Boleh deh, Ning. Dua. Wah nih, lu pasti masuk TV karena lu anak yang aneh yang punya pohon jeruk di kepala. Tiganya semuanya ya. Orang lagi kesusahan malah diketawain. Lalu anak orang ini kan nangis, bapaknya panjang kumis, dicium bau amis, moga-moga jeruknya manis. Tiganya, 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 tiganya. Pret. Oh, jadi begini ya lo ya setiap hari ya. Kerjanya molor aja. Ngurusin anak aja, serahin pembantu. Mau jadi apa lo ntar? Katanya mami mau jadi pemain sinetron. Main sinetron. Sekarang aja lu main yang jauh, ke kuburan kek. Ah, empet gua ngeliat mukanya lu itu. 4, 5, 6. Ah, lucu ya, lucu. Ini lagi nyanya, sama aja. Hai, kenapa lagi, Besan? Besan, besan, besek. Jauh-jauh cuma buat ngomel doang. Ntar darah tingginya kumat lo. Ayah nggak darah tinggi, ayah darah biru, bangsawan. Iya, ketahuan. Darahnya aja luntur sampai ke baju. Enak aja, bangsawan nih, terhormat, berpendidikan. Nggak deso seperti sampean. Kok nya diem takut? Tawa. Nyak mertua kan baru dateng. Mending kita makan ke restoran aja nyak. Di kafe favorit aye ada menu spesial. Sop buntut kuda nih. Ini nih, yang ayah nggak suka nih. Ini nih. Udah kerja di laut berbulan-bulan, bertahun-tahun, ngelawan tsunami, ikan hiu. Uangnya dia habis-habisin buat makan restoran. Emang tuhnya kebiasaannya. Ngapain makan restoran? Mahal. Rasa enaknya tuh cuman di lidah. Nyampe perut jadi apa? Jadi lemak, terus bertumpuk di perut aye gitu. Nah, lo tahu tuh. Iya.